Sentex Tekstil teknik ekibi firma ziyaretlerine devam ediyor. Sentex hem satış hem de satış sonrası kaliteli desteğiyle müşterilerin memnuniyetine öncelik vererek beklentileri üst noktaya taşıyor ve aynı zamanda bu beklentiyi kolayca karşılıyor. Sentex teknik ekibinden Hasan Ali Usta'nın öncülüğünde Gazelfond firması ziyaret edildi. Ziyarette yüksek hızda çalışan makinelerin gerekli bakımları yapılarak yine aynı hızda üretime devam etmesi sağlandı. Junlog açık en yuvarlak örme makinesiyle likralı süprem çalışan Gazelfond yetkilileri de verilen destekten oldukça memnun olduklarını ifade etti. Junlog açık en yuvarlak örgü makinesi süprem türevleri, 2 iplik, pike, lakos türevleriyle çalışmaktadır.